Mga amiga, may buntag, may adlaw. Kabalong ba mo ang usa ka kamunggay, daghan kay nagbenepisyo. Dili lang na ingon sa gulay or sudan. Daghan kag makuha nga benepisyo ana sama sa naghubag nimong samad, dokdokon lang na nimo siya ihampol. Ug dili pa lang jud na mao mga amiga. Kay kana iyang duga or kana iyang isabaw, pwede na nimo siya dokdokon unya imnon samtang wala pa kagakaon. Kanang naghilab nimo mga tiyan, murag acid imong paminaw, murag nisaka sa imong ginhawaan. Ang kana iyang duga or sabaw, pwede na nimo siya imnon. Kay dako jud kay na siya tabang. So i-try nako karon mga amiga no kay naghapdos jud og naghilab akong tiyan. Taod-taod na po ni mga amiga, so magkuha sa ko diri sa ako ang tinanom diri sa akong palibot nga igo-igo ra pud. So mga amiga, mao ni akong kalamunggay, tulo nang lang jud ka palwa, so ato ning kuhaon no. Mao ni mga amiga akong kalamunggay. Kalamunggay nga ginagmay nga tinanom, naupaw na gyud. So ato na ning kuan mga amiga pug-on, pinaagi sa kamot ug kusog. Kaya wala man tay laing, wala man tay blender, so ato na lang ana haruson nato ni siya mga amiga na tapos pug-on. Kumot-kumoton lang gud nato og sa makaya lang, sa mapuga lang tama ni mga amiga, gamay ra jay mapuga ani mga amiga. Kalamunggay, dara mao ra jud ni ako napuga no. Ato nang imnon. Imnon nato ni kanang wala pa tay kaon ha. Ay ita oy. Pait kayo mga amiga ay. Kaya no to mga amiga para sa ato ang kaayuhan. O nindot jud ni siya mga amiga, natural lang. So kamo mag-try mo kung mao na inyong gibati, pwede ninyo tryan. Nara na sa inyo og mo try mo. Sige, salamat. Babush.